Halo, Bu Seng yang dapat arisan 3,5 juta, sampai kagak ada kabar ya pisan. Sampai ke tunggir-tunggir lagi, sampai gak kelihatan kata gua ge. Ngapa lu nelfon gua tumben bener sih? Kondangan. Kagak, gua kagak pergi. Lah orang si Al ajarannya hari biasa, lah gua begawe. Lah iya, gua mendingan gua ngurusin customer ketahuan. Pada nanyain mobil. Iya. Kondangan sama siapa lu? Anak lu bawa semua paling iya. Kagak ngikut ngapa yang gede kagak ngikut? Ya, iya aduh udah gede malu dia ngikut aja. Ngikut kondangan maknya mulu. Lah ngapa kagak lu bawa emas? Ya ampun Narsi. Biasanya lu mah kalau kondangan gelang apa pada rembel lu kagak bawa. Laki lu lah naranya kondangan buru-buru bae, loloh-loloh bae sama lauk nasi. Iya takut banget, kondangan berapa sih emang lu? Mikirin belo nasi takut kagak kebagian. Nih Narsi bagian kondangan 200.000 gila wajar. Orang ngajarannya sampai di gedong. Lah iya kenal gua ge. Si Al. Lah si Al itu bininya si Alicia. Di sini si Alicia mah nih, bapaknya ge orang bule. Ketemu lo bapaknya? Iya bule dia mah kagak bisa ini lo ngobrol sama dia. Kalau sama gua kali gua bahasa Inggris gua mah masih bagus. Ketemu akhirnya si Lesti, ketemu lo. Lah iya aduh. Cium tangan dia mah emang sopan Narsi. Si Lesti mah emang sopan banget dia mah. Ya kagak belagu bocahnya. Iya. Masih bilar segala ya. Lu kagak kongko sama dia? Si Lesti. Oh. Iya gua agak pergi orang kata gua gua begawean gua banyak banget lagi si Al ya. Ajatan orang mah hari Sabtu Minggu gitu ya. Kan kita nonton dangdut bareng-bareng jadi di sono. Gua kagak dateng. Lagi laki lu lagian atuh. Berburu-buru bae. Nih bagian kita orang udik ya Narsi sama lauk nasi manteng telololon. Cuma nasi kriaan. Nih gitu deh makannya pasti enak atuh. Bunda Maya ada kan? Ketemu lu. Ya lu lah kalau ngopi nyariin Bunda Maya lu kagak ketemu. Iya. Ya ada nasi dah. Kalau lagi di jalan lu ya. Nyeblak mulu lu, mencret bagian lu. Nyeor bae lu biar lu ah. Iya udah dah. Iya, gue jarang pulang, jalan pulang ini. Iya, ya udah. Iya. Yang rujak gampang, tak kalau gue pre. Ya udah dia, ya assalamualaikum. Assalamualaikum saudin dulu. Hah? Iya, udah ah, gue buru-buru ah, udah sore. Iya.